Baik para penghobi dan pencinta ayam jago, kali ini kita mereview obat alami untuk mengantisipasi penyakit ayam di musim hujan. Jadi ini terdiri dari 2 sium kunyit, 2 sium temu ireng, dan temu putih, dan juga ginseng, dan diparut. Setelah itu direbus dengan 2 gayung air, lalu didinginkan dan diperas, terus didinginkan dan disimpan di tempat air minum ayam, sehingga ayam tidak mudah dingin dan juga dan juga bisa mengatasi atau mengantisipasi di musim dingin ini ada penyakit atau ayam. Oke, kita akan merebusnya dan kita akan ikan pada ini kita tidak merebus tapi merendam dengan air panas yang baru mendidih. Sama saja, kita tunggu hingga airnya benar-benar dingin. Setelah itu kita saring dan kita akan berikan kepada ayam. Oke, demikian tutorial ini. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Oke, kita sudah saring dan ini hasilnya. Dan ampasnya ini kita akan jemur, dan setelah sudah kering kita akan campurkan dengan bama. Terus untuk menghaluskan kita blender dan kita akan berikan ke ayam seperti jamur. Nanti kita akan jemur teman-teman hingga benar kering, dan setelah itu kita akan blender. Kita sudah isi di tempat minum ayam dan siap diminum. Kita sudah isi di tempat air minum, dan juga ini kita sudah isi siap diminum, ya, mencegah segala macam penyakit biar ayam tetap hangat di musim dingin. Oke, demikian tutorial ini teman-teman. Dan selama ini jika ada yang sudah terlanjur kena seperti ketelok, kepala bengkak, atau apapun, saya menggunakan vaksin Simedoxyela. Oke.